Hai guys, jadi kali ini aku mau unboxing sesuatu. Jadi aku mau unboxing ini. Ini itu namanya Baby Tree The Original Plush Blind Box. Aku kan baru pertama kali ya beli ini, beli blind box. Jadi aku agak norak dikit. Dan aku tuh sebenarnya pengennya itu paling pengen dapetnya itu yang ini guys, yang ini nih, ini atau enggak ini secret. Makanya aku pengen dapet dino, terus apa ini kayak rubah gitu, terus tuh kucing, gajah sama secret. Udah, itu aja. Langsung aja kita buka. Aku baru bangun sih. Aduh, aku excited. Takut. Oke, gak apa-apa. 1, 2, 3. Yo. Gak apa-apa lah. Oke. Oke. Kita buka. Ini. Itu ada kartunya, tapi kartunya kebalik di atas. Ini apa sih? Aku nggak ngeliat ya, langsung ada yang bolongnya di sini nih. Di sini kan ada bolong, aku nggak ngeliat.